Hello aro welcome sob manu etu video te. Apni khan sob te thank you so much kobole nimite etu video bana la ase. Apni khan moi la channel te kiman bi subscribe kurina ase aro kiman bi moi la video te like, comment, share kurina ase, etu khan te thank you so much. Apni khan la modot nathakise, apni khan la support nathakise koile moi ekla toh possible hi nohoi. Apni khan la comment ekta toh moi khan ni 1000 comment nishina ase. Apni khan la like ekta toh moi khan ni 1000 like nishina ase. Etu nishina apni khan la ekta subscribe kuri dia toh 1000 subscribe kuri dia nai ase. Toh etu nishina ekta pasate, ekta pasate, ekta subscribe kurina finally 1000 cross kuri dise. Moi apni khan te request kura nishina. Aro etu request kura te moi ekta etu bi koise, 1000 cross kuri dise koile reward pabo. Video te comment kura section te highest like kun pai. Etu hosa ase, etu reward toh dibole ase, but etu notun video khan te nohobo. Etia 1000 cross hoise, toh moi notun video ekta dalibole ase. Etu video te etu khan comment kuribo aro etu comment te highest like kun pai, etu manu te etu reward toh dibo. Moi dangor reward dibole nohoi, nohole moi la end ba ki pare, etu dibole ase. Aro moikhan toh chutu YouTuber ase, manu khan nishina bishi dangor dangor dibo koina expect bi nokuri, but chutu hoibi dangor hoibi, etu apni khan moike support kura aro moi khushi paina dia aro etu bishi dangor kotha ase. Etu reward kina dibo koise koile, purana subscriber khan toh already like tai khan comment kurina thousand thousand like paina ase, but moi sob khan equal hobole karne etia one pa loina 1000 tak subscribe kurina cross kuri dia kiman bi subscriber khan ase, etu khan sob khan equal hobole nimite moi ki koise, etu notun video dalibo, tate comment kuribo, sob manu comment kuribo, then tate highest like kun pai, etu manu ke etu reward toh dibo, ena moi la bhabna ase. Aro moikhan etia recently video ekta banaise, Beautiful Idea lote. Tai la naam toh asol toh alag ase, but moi tai ke Beautiful Idea he koi. Bishi bhag manu tai la ekta video clip ekta bishi viral hua etu pai jani, aro bishi bhag Beautiful Idea koina jani. Toh etu Beautiful Idea moi jun duita etu video bana te apni khan te ekta request kurise, moikhan te like, comment, subscribe kurina support kuri koise. Toh etu nishina apni la positive response, apni la subscribe kura aro apni la like kura aro bhorta bhorta positive comment dikhina bishi encouragement feel kuri moi nohoi, tai bi jani ase aro tai bi bishi khushi hoise. Aro apni la ena morom support dikhina moi aro bishi encouragement feel kuri. Age te bi bhal kurina jabo bhabna kuri ase. Etia moi la video aro moi la speaking skill etu khan olop bhal nathakibo pare, but aste aste moi shikina moi para tak moi nije te improve kuribo, video quality te bi hobi, kot te bi hobi, para tak moi nije te improve kuri kuri na jabo. Toh apni la like aro apni la comment, apni khan share kuri dia aro apni khan subscribe kuri dia toh moi ke lage. Moikhan toh chutu YouTuber ase, apni khan la ekta ekta subscribe kuri dia toh moikhan te thousands ni ase. Dangor dangor YouTuber khan toh already 100K cross kurina thaka khan toh, tai khan toh ene ekjon duijon pa saise koile bi pura viral hoi jai ena ase. Nohole moikhan nishina subscriber nathaka te toh view pabole bi bishi tan ase. Aro etu opor subscriber pabole bi bishi tan ase. Nohoise koile bi apni khan bishi bhag manu moi la video te sai ase. Aro moi sa time te thousands of thousands manu, bishi bhag manu sai comment bi kuri. Etu nishina apni khan subscribe kuri dise koile moikhan nishina chutu YouTuber bi age te jabole bishi chance ekta ase. Toh without apni khan la modot moi ekla la 100% work pa toh eku hobole nohoi. Moi 100% dia te apni khan olop modot kurise koile etu moi khan ke dangor achievement hoi jabo. Etu pa apni khan moi la video sabi, bhal nalagise koile bi apni khan suggestion dibi. Aro moi te age te jabole karne apni khan para tak modot kuri, subscribe kurina, like kurina, comment kurina, share kurina, ena koise koile moi age te jabo paro. Etu hi ase. Aro kun bi etia tak moi ke ena support kurina, morom kurina ahi ase, thank you so much. Aro video sai thakibi. Bye bye.